بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай дӀадаханчу дарсехьа вай джихад дазалла дийцира. И джихад вай динах доккха дакъа хилар дийцира вай, и цуьнан дазалла дийцира вай. ТӀаккха и ша, и хӀун хьахдина Дала, вай ойла йича, масалан, цхьанна Ӏибадат хьокъехь деана доцуниг дийцина-кх вайна джихад хьокъехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, Делан Элчано шен суннатехь. ТӀаккха иза Ӏелимаш наха олу, оцу джихад Ӏалашо ву, и именно оцу сагана шена яц боху цунна. Оцу джихад Ӏалашо ву, умматан Ӏалашо ю боху. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала хьалаайдина боху и джихад, дазалла хьалаайдина, иза дитина волчунна сийсазло йийцина. Тахана, например, ахьа марха чӀогӀа кхаьбча, ахьа ламаз чӀогӀа дича, ахьа хьаьж дича, хьанна пайда беш ву хьо тахана? Хьайна пайда беш ву хьо. Амма хьо Делан некъа тӀехь хьо гӀазот деш хилча, хьо Делан некъа тӀехь джихад деш хилча, хьо Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилча, хьо хьайна а пайда беш вуй гур хьалха. Вайна ма хаарий, джихад атта ма дац и вайна, дийцам дийцо иза. Амма джихад тӀехь собар деза, джихад тӀехь Далла тӀе болх биллар ду. То есть юкъахь кхин шен Ӏибадаташ ма ду джихад юкъахь. Оцу джихад юкъахь Дела хьахор ду, тӀаккха ламаз дар ду, и ша мел дерг а шен чу ма лоцу оцу джихадо. Просто джихад ду аьлча, цхьаболчарна моьтту иза, иза ду и всё, цу тӀехь дӀадоьрзуш. ХӀан-хӀа. Оцу джихад чохь инзаре даккхий Ӏибадаташ ду. Кхетий хьо? ТӀаккха дуьненах букъ тухар ду, шен са дӀадоркар ду, шен даьхни дӀадоркар ду. И мел дерг Ӏибадат ма дуй вай хьовсича. Ткъа цундела АллахӀ Дала даздина иза. ТӀаккха цунах, и, масалан, и Делан некъа тӀе араволуш волу саг, масалан, Делан некъа тӀе араволуш волу саг, шен дегӀаца волийла, шен даьхница волийла, шен маттаца волийла иза, в одну сторону эр ду-кх вай. Цхьа некъ лаьцна, юха ца ван ниет дина араваьлла-кх, масалан, хӀуъа хилахь шена аьлла, чекхвер ву-кх ша аьлла. Хуьлийла иза маттаца болх беш, хуьлийла иза къоламца болх беш, хуьлийла иза дегӀаца болх беш. Масалан, шен дахар, шен даьхни, шен мохк, шен цӀий, шен сий, мел долу хӀума цу юкъе диллина араваьлла-кх иза тахана. ТӀаккха иза уггар лекхара дерг ду иза, уггар чӀогӀа дерг ду иза, уггар мерза дерг ду иза. ТӀаккха тахана ахьа, масалан, махках ваьлла къахьалла лов ахь, ла а ловш, тӀехь чекхволу хьо. Хьайн доьзалх ваьлла къахьалла лов ахь тахана, цунах ла а ловш чекхволу хьо. ТӀаккха и даьхни, масалан, хьо тахана махкара ваьлча, хьо доьзалх ваьлча, хьо даьхнех а ма волу хьо автоматически. То есть хьайн лелош хила болу балхах, кхидерг мел ду хӀуманах волу хьо. Ткъа и мел дерг ахь хьанна дуьхьа лелош ду ахь, Делан дуьхьа лелош ду ахь иза. И цунах хьуна ши кхаъ бу хьуна. Тахана хьуна ши кхаъ бу, оцу балха араволуш волу. Я хьуна ялсаманица кхаъ бу хьуна, иза цхьаъ ду хьуна. Я дуьнен чохьа Дала хьуна луш болу толам бу хьуна. То есть цхьанна агӀор оьшуш вац хьо оцу Делан некъа тӀе араваьлча. Я хьуна толам бу, цу тӀехь даьхни а ду хьуна, цу тӀехь вахар ду хьуна, цу тӀехь сийлалла ю хьуна, тӀаккха я хьуна эхарт ду хьуна. ТӀаккха иштта, вуьшта а толам бехкана. Хьо цара вийна дӀаваккхахь толам бехкана. Цундела иза Ӏелимаш наха валар, вахар, мел дерг, я дуьненна а, эхартан мел долу Ӏалашо, мел йолу Ӏалашо оцу Ӏибадат чохь ю олу Ӏелимаш наха. Цундела даздина и сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана и атта хьо ялсамани чу кхача гӀерташ вала цхьаболчара, дӀо цхьа къахьоьгуш, Ӏибадаташ деш, марханаш, ламазаш, массо а хӀума гине шен дегӀан тӀехь, шен дегӀ охьатаӀош, всю жизнь къахьоьгу-кх, масалан, хала Ӏибадат царний ша иза доккхахьа, чӀогӀа ялсамани хир ю шен бохуш. ХӀан-хӀа, кхузахьа хьуна Дала боцца некъ белла хьуна тӀебоьдуш. Боцца некъ белла хьуна. Иза вай даже хӀинца оцу наха лелош йолу Ӏамал шига хьаьжча, иза хала Ӏамал яц иза. Тахана оцу наха, хӀинца, масалан, и дӀо, хӀинца межиг чу ша шен дегӀ дӀа а диркана, долу дуьненах букъ тоьхна, ламаз, марха, Къуръан, мел дерг, межиг чу Ӏаш ву-кх иза, масалан. И саг всю жизнь Ӏибадат деш ву иза. Цуьнга сравнить туьйча, оцу сагиг сравнить туьйча, гер джихад деш волу саг лекхо ву цул а. Джихад деш волу саг лекхо ву. Амма тӀе хьовсича, физически вай хьовсича, оцу джихад деш волу саги Ӏамал цул а аттагӀа ю. И цундела хьуна Дала аттагӀа болуша, боцох болуша, хазох болуша, сийлахь болуш болу некъ бу хьуна белларг. Хьуна безахь хьаоьцу-кх ахь иза. Хьайна ца безахь Ӏадбита. Ткъа цунаха йоккха Ӏалашо, то есть и джихад Ӏалашо, и еза йолу дена, вай юха тӀаккха дуьйцу, джихад Ӏалашо еза йолу дена Дала даздина иза. Хьуна иштта просто делахь Дала дийр ма дацара хьуна иза. Цундела тахана и джихад коьрта йолу Ӏалашо хӀун ю элира вай? Делан дин хьалаайдар ду элира, Делан дош хьалаайдар ду элира, Делан дин дӀахӀоттар ду элира. И Делан дин дӀа ца хӀоттачарна хӀун до элира вай? И цаьрца царна тур хьокху вай. И тӀаккха цундела и царна и коьрта Ӏалашо, и Делан дин хьо хьалаайдан гӀерташ волчу хенахь хьоьга иза хьал ца айдойту-кх, масалан. Делан дош хьалаайдан гӀерташ ву хьоьга хьал ца айдойту. И хьал ца айдеш волу саги царний беш бу ахь и тӀом. И цундела ю цуьнан Ӏалашо йоккха. Цундела ду цуьнан дозалла, оцу джихади дозалла. Цундела вайна хаа деза и Ӏалашо, коьрта Ӏалашо хаа еза вайна. Цундела Ӏеламнахана юкъахь массеран а хилла барт бу-кх, и Делан дош хьал ца айдечу волу саг. Хуьлийла иза арара мостагӀа, башхалла яц шуна, хуьлийла иза чуьра мостагӀа, и Делан дош хьал ца айдечу волу саг, я хила ма-деззара и дин дӀа ца хӀоттайчу волу сага царний тӀом бан безаш бу аьлла, Ӏеламнехан хилла барт бу. Цу тӀехь цхьа а разногласие яц. И цундела вай хьовсича, вай джихад политика вай хьовсича, тахана, например, вайга боху, зударий а ма байа, къанвелла лелаш воцчу воккха саг ма ве, дӀо шен оцу церковь чохь вехаш волу шен дегӀ, шен Далла дӀаделла ша аьлла, монах олу-кх цунах, зуда ца ялош, цхьа хӀума ца деш, оцу чохь шен забурить а дина вехаш волу саг ма ве, бераш ма дай, бӀаьрзе верг ма ве, тӀаккха вала-валлаш цомгуш верг ма ве аьлла, Ӏеламнаха, дукхах болу Ӏеламнаха билгалбина. И нах бу-кх, масалан, керста нах, уьш балехь а, вай гӀазот деш хенахь а, вай царна, вайна тӀе нислахь, уьш ма байа аьлла-кх вайга. Хьовсийша, хӀунда аьлла вайга уьш ма байа? ХӀунда аьлча цара хьуна и Делан дош хьалаайдеш еш новкъарло яц оцу наха. То есть зудчо, беро хьуна хӀун новкъарло юра Делан дош хьалаайда? И цундела и нах ма байа боху хьоьга. И цунах вайна го, вай динна шен бух болуша, шен политика йолуша, шен дозанаш долуша, шен бехказлонаш йолуш деана дин дуй вай. Хаза дин ду вай дин. И цунаха, вайна, масалан, оцу вай хьахбина болу, ма байа аьлла болу нахаха, вайна царна гӀо деш воцург цхьа а вийш йолуш вац вай. То есть зуда хуьлийла иза, масалан, царна тӀе хи тӀе кхоьхьуш, я царна медсестра хуьлийла иза, кхега хуьлийла иза, я, масалан, царна гӀо деш воккха саг хуьлийла, масалан, шен, масалан, практик царний, цхьа военный, цхьа бывший, цхьа министр ву-кх, масалан, къанвелла валахь, лелаш вацахь а, но шен оцу планаш царний царна гӀо деш ву-кх иза. И саг вийш йолуш ву, масалан. То есть цу дакъа лаьцнехь, оцу гӀазот тӀехь цара дакъа лаьцнехь уьш байа йиш йолуш бу, амма цара дакъа ца лаьцча, уьш байа йиш яц вай. И цунах вайна го, цунах вайна го, и вайн новкъарло еш воцчул саг вай вуьйш вац. То есть вай беспредельно нах байа арадевлла дац вай тахана. ТӀаккха вай дино цӀий Ӏийна ца боху вай просто так. Вай дино Делан дош хьалаайде боху вайга. Делан дин дӀахӀоттаде боху вайга. «وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا», боху хьоьга Дала. Делан некъа тӀехь къахьоьгийла аша, боху Дала, шайца тӀом хьабечаьрца царна тӀом дӀа а бойла аша, «ولا تعتدوا». И дозанаш ма хедадойла аша, боху Дала. То есть Дала ша диллина долу доза дуй оцу гӀазотан? Оцу джихад цхьаболчарна ма моьтту, беспредельно просто нах байар ду. ХӀан-хӀа, и ша диркина долу дозанаш ма хедаде боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إن الله لا يحب المعتدين». И АллахӀана ца деза шуна, ца беза шуна доза хедош болу нах ца беза шуна, боху Дала. И цунах, то есть тӀех сов буьйлуш болу нах ца беза АллахӀана. Цундела вай хӀора хӀуманна шен доза хила деза. Кхетий хьо? И вай, масалан, тахана вайн лаарий, я ерш байина дӀабаха лаарий, я вайн гӀазкхи чӀогӀа ца безарий аьлла, вайн луъург леладайш йолуш дац вай тахана. И цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен гӀазотехь лелош хилла иза. И цхьана дийнахьа Делан Элчан гӀазотехьа елла Ӏуьллуш цхьа зуда карийна-кх оцу беллачарна юкъахь, керстанашна юкъахь. ТӀаккха Делан Элчанна хаьттина, окхо хӀун динера, яра тӀом беш яра аьлла хаьттина, тӀаккха Делан Элчано Халидига, валелахь сиха Халидига дӀахаийталахьа, «لا تقتلوا ذرية ولا عسيفا», аьлла. То есть дӀаалалахь Халидига сиха ваха гӀо, бераш ма дайа, бераш ма дайа, белхалой ма байа, белхалой бохург хӀун ду? Цара нанять бина рабаш буй, масалан, царна юкъахьа, оцу эскар юкъахь хилла болу. И уьш а ма байа, то есть тӀом беш хилла а боцуш, просто нанять бина царна йоӀ еш хуьлийла уьш там, не знаю, царна прислуживать деш хилла болу нах. ТӀаккха кхечу риваятгахьа, къанвелла волу саг ма ве алалахь цуьнга, бер а ма де алалахь цуьнга, зуда а ма е алалахь цуьнга, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бина. И цунаха вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала билгал до, И ша хӀинца и саг вер дац цӀий Ӏанадар. Ша иза как бы цхьа муха дича адаман ца дезаш, как бы тӀехьаьжча зе ма дай иза, муха дича зе ду иза. Но Дала, хӀинца, масалан, ши зе йист-йистехь дуьстича, и Дала доккхо долу зе дӀататтархьама, жимо долу зе дойту-кх вайга, масалан. Иза ду иза кхузахь дуьйцуш дерг. Дала Къуръан чохь аьлла: «والفتنة أكبر من القتل», аьлла. Дала и джихад дуьйцучу хенахь, джихад хьокъехь дуьйцучу хенахь, «والفتنة أكبر من القتل», боху Дала. И ширка, да, окху дуьнен чохь АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат дар, иза доккхо ду шуна нах байарел, боху Дала. То есть нах байар а доккха ду. Дала билгалдеш ду иза, мафсадат ю иза, вон хӀума ду иза на самом деле. Но и АллахӀ воцчун кхечунна Ӏибадат дар, АллахӀе дин доцург кхин дин леладар, иза цул а доккхо долу дела, вай жимо дерг деш ду, и доккхо дерг ца хилийтархьама. Цундела АллахӀ Дала билгалдо иза. И дахь цундела, масалан, хӀинца, масалан, бидӀат охӀлана болуш болу нах элира-кх вай. БидӀат охӀлана болуш болу нах, масалан, оцу шен бидӀатан иза тӀекхойкхуш валехь, и нахана юкъахь и даржош валехьа, и, соответственно, оцу динан мешать деш ву иза, оцу Делан динан мешать деш ву. Цундела Ӏеламчу наха, и вен магийначара, оцу хӀуманна тӀе а тевжина вен магийна иза, масалан, шен бидӀатан тӀекхойкхуш сецча вацахь иза, масалан, нахана юкъа и шен боьхалла яржош, и шен тиларча яржош иза валехь даза, масалан, вайна юкъахь хилча иза. Иза оцу хӀуманна тӀе а тевжина, то есть цо и Делан дин дӀахӀоттадина лаьтташ долу дин дуй, иза бехьдеш ву иза, я иза талхадеш ву иза, я, масалан, иза раздоккхуш ву иза, и цундела и сацош ву, муьлхха некъаца. Нормально сацохь сацо, и ца сецахьа, дикачу агӀор сацо иза. И цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина керстанахаца тӀом бар. Керстанахаца тӀом бар тӀедиллина, тӀаккха и хӀинца, масалан, и керстанаха, хӀинца вайна го, хӀинца и просто и дин дӀахӀоттар ю, вай ю Ӏалашо хилар мичахь го вайна. Масалан, вай цӀий Ӏанадар, цхьаболчара олу цӀий Ӏанадар ю вай Ӏалашо. Я, масалан, цхьаболчарна моьтту-кх и цӀий Ӏанадар Ӏалашо ю. И цӀий Ӏанадар Ӏалашо йоций мичахь го вайна вай дин чохьа? ХӀинца, масалан, тахана керстаг вайна кера веа-кх тахана. Я, масалан, хӀордано цхьа хӀордкема хьан тӀекхуьссу-кх вайна, масалан, вай болчи, вай пачхьалкхе чу хьакхуьссана чохь туьттина керста нах болуш, масалан. Я кема вахьа дужу, масалан, вай пачхьалкхе чохь туьттина керста нах болуш. ТӀаккха, я, масалан, некъа тӀе тилвелла, я, масалан, вай цхьа хӀилланца вайна кера веана, гӀазкхи вай, керстаг хуьлу-кх, масалан. И хилча, вайна хаьа-кх, иза имаме юхадоьрзуш ду, оцу нахана хӀун дан деза. То есть вай сразу байина дӀабохуш ма бац и нах. ТӀаккха, я, масалан, вай дино иза цӀий Ӏанадар вай Ӏалашо хилча, вай тоьхна байина дӀабохур ма бара и нах. И хӀинца, масалан, тахана вай пачхьалкхе кема вахьа доьжна. Вахьа доьжча, цу чохь керста нах бу. Оцу керста нах вайн дин дӀахӀотто цхьа а новкъарло ма яц и еш в основе. И цундела и церан хьал, церан цӀий хьанал долуш бу уьш в основе, но церан хьал имамига юхадоьрзуш ду. Имамо шена луург до царна. Шена лаахь лайшта бо цо царах, шена лаахь байина дӀабоху цо уьш, шена лаахь дӀахоьцу цо уьш, просто цхьа а хӀума а доцуш. ДӀабуьйлий, дӀагӀо олий. Я, масалан, шена лаахь, хуьйцу цо уьш, выкупить бо цо уьш, масалан. То есть бусулба нахаца хийцина я выкупить бина цхьа до цо царах. И цунах вайна гуш ду иза, то есть керста нахана, керста нах, даже, масалан, тахана вай иштта дийцича, тахана жуьгти керста нахана вай хӀун дан деза. Даже жуьгти керста нах вай пачхьалкхе Ӏайта йиш йолуш ду-кх вай тахана, хьовсийша? Милох дин чохь ду иза? Цхьанна дин чохь ма дац иза. И цунах, масалан, ахь керста сага жуьгти я керста саг, масалан, цо, я цунна предложить до вай. Я ахь дин тӀе оьцу, я ахьа налог хьало, джизьят хьало ахь. ТӀаккха и цунна даже хӀинца и джизьят хьа а луш, шен малов вай пачхьалкхехь Ӏийш йолуш ву-кх и саг. Вайна дерг ду-кх цунна. Вайна йолуш йолу безопасность ю цунна. Цунна даже, масалан, иза, например, на границе Ӏаш хуьлу иза, масалан, до цхьанахь вай пачхьалкх чекхйолча Ӏаш бу и керста нах, например. Цунна тӀе летакх цхьаъ, масалан, арара. Иза царна тӀе гӀотта, вай баха а бахана, и кхин волу мостагӀа юхатуху вай. То есть вай уьш вай куьг кӀел лаьцна, цара вай законца уьш Ӏийр бу аьлла. Вайна яла ешаг хьа а луш уьш Ӏийр бу аьлла, уьш вайна чубаьхкинчул тӀаьхьа вай уьш бойина дӀабохуш бац. ХӀунда аьлча, хьовсийша, юха а тӀаккха иза ю шуна. То есть Ӏалашо хӀун ю? Вайна цара дин дӀагӀотто новкъарло еш яц цара. Вай Делан дош хьалаайдиний, и лекхахь ду. Делан дош хьалаайдиний, и царна тӀехь действовать деш ду иза тахана, масалан, керста валахь, жуьгти валахь. Царна тӀехь действовать деш дуй тахана вай пачхьалкхехь? Действовать деш ду. ТӀаккха Делан дин дӀагӀуьттина ма ду. ТӀаккха цунах Аллаха шен хьикматца гӀоттина ду яра. Я правилаша а, яра динна Аллаха Дала шен хьикматца вахьдоссина ду яра. Хаза ду вай хьовсича, массо а агӀор хьо вай дине хьовсича, дин хаза ду чӀогӀа. ТӀаккха тахана, например, вай пачхьалкх чохь а болуша, масалан, цхьа тоба дуьхьал елира вайна, то есть цхьана Ӏибадат тӀера юхаели иза, например, я, масалан, закат лур дац элира цара, тхуна тӀехь дац элира цара, я азан дийр дац элира цара. Представь, деш, просто азан дийр дац элира цара. Масалан, бусулба бу шуна, массо а ма ду шуна. Но тхуна новкъарло йо цо, например, Ӏуьйранна нах хӀиттабо цо, къабелла нахана мешать до цо, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь хӀинца а ма дийцаре. Оха дийр дац олу цара азан, масалан. И оцу нахаца тӀом бо-кх, оцу нахаца тӀом бо-кх оцу цхьана азанна тӀехула. Ойла йиш? ДӀахьаьжча баш доккха хӀума дац иза, но цара йинарг хӀун ду? Цара динарг хӀун ду хьо хьаьжча, хьоьгахь уже основа ю. Цара хӀун динарг? Цара хьалайдина долу Делан дош вахьтахьдина цара. ДӀагӀоттина долу Делан дин галдаьккхина цара. Цундела царна тур хьокхуш ду оцу нахана. Уьш бусулба бу шаьш цара бахахь а. То есть цара просто азан дийр дац аьлла, цара царна тур хьакха йиш йолуш ву паччахь. Конечно, вай дан йиш йолуш дерг ю вай дуьйцург, цул тӀаьхьа цунна царна хьехам бан йиш ю, тӀекхайкха йиш ю, кхидерг, вай тур хьакхарра, как бы, вайн уьш царна цӀий Ӏанадала лууш деш дац вай. Цара Делан динан уьш дуьхьал ма бевллехьа, царна йолуш йолу бакъо ю вай юьйцург. Цундела Ӏеламнаха аьлла, масалан, бусулбанех барт хилла йолу, барт хилла долу фарз Ӏамалш ю, фарз Ӏамалш. Я чӀагӀдина, Дала хьадеана дин чохь девзаш долу хӀуманаш эр ду-кх вай, массарна девзаш долу хӀуманашха цхьанна тобано ша иза дийр дац аьлла дуьхьал долахь, я цхьа юьрти дуьхьал йолахьа, ваджиб ду паччахьана уьш юхаберзабар боху цара. Джихад царна юхаберзабайла цо уьш, шен луъучара юхаберзабайла цо уьш. Ӏеламнехан цу тӀехьа къовсам бац. Ӏеламнехан цу тӀехьа къовсам бац. Абу Бакро, радияллаху Ӏанху, вайна ма хаари, закат лур дац шаьш аьлла болу наха, цаьрца царна тӀом бина-кх вайна ма хаари. Цхьаболу даже Ӏумар ибн Хаттаб реза воцуш хилла-кх цунна. Я Аба Бакр, аьлла-кх цо, муха бийр бу ахь тӀом, ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах бохуш болу наха царна тӀом муха бийр бу ахь бохуш, Ӏумар хилла-кх, представить дайша, ша Абу Бакр реза воцуш. ТӀаккха Делан Элчано ца аьлла, далилаш даркош Абу Бакран, Делан Элчано ца аьлла, шена сийлахь волчу АллахӀ Дала амар дина, наха царна тӀом бе цара шахӀадат Дала даллалц, и шайн цӀиш хьарам даллалц, то есть хьанал хилла долу цӀий хьарам хуьлу, вайна ма хаари шахӀадат Дала дича. ТӀаккха «Ва хьисабухум Ӏалаллах», аьлла, Делан Элчано, Абу Бакрс аьлла, цул тӀаьхьа Ӏумаре жоп луш, цо и хьадис шена Дала дича, и закат-м оцу шахӀадатах дакъа ма дуй, аьлла цо. То есть иза-м оцу динан хьакъ ма дуй, аьлла цо. Цара и хьакъ хьалуш дацахьа, валлахӀи, ша Делаца дуй ма бу хьуна, цара Делан Элчанна дӀалуш хилла йолу говран дуьрста цара суна хьа ца лохьа, ша цаьрца тӀом бийр ма бу олу-кх Абу Бакрс, радияллаху Ӏанху. Цундела тӀаккха Ӏумарс олу, оцу меттехь и Ӏумар, и Абу Бакр юха ма ца ваьллехь кхийтира ша, АллахӀ Дала цунна дог хьадиллиний цу хӀуманна, и бакъо юй кхийтира ша, боху Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Цундела вайна ма хаари Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсийша, хӀинца, масалан, тахана мурджиича бу, хаварича бу, муӀтазилича бу, шиича бу, къадарича, ша хьалха дуьйна да, Делан Элчан заман дуьйна дахьа, то есть Делан Элчан накъосташна дуьйна дахьа, уьш хилла бу и нах. Но Делан Элчано аш ойла йича, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀом бе аьлла царна юкъе цхьа тоба бен яц. Цхьа тоба бен яц. То есть тур хьакха царна аьлла. ДӀабакъа уьш, хӀаллакбе уьш, массо тайпа дийцина-кх царах, Бухари, Муслим чохьа деана дуккха хьадисаш ду-кх цу хьокъехь, то есть хаваричийн хьокъехь деана. Хаваричийн хьокъехь, то есть хаварич мила ву? Паччахьна дуьхьал араволуш ву. Паччахьна дуьхьал араваьлча хӀун хуьлу цунах? Цунах фитан хуьлу. Дала хьалаайдина долу дин, Делан дош хьалаайдина хилла долу Делан дош вахьа дужу. Ткъа цунаха церан фитан доккха долу дела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахбина боху уьш Ӏеламнаха. Цо дийцина-кх цараха, дуккха тайп-тайпана дийцина Делан Элчано, Бухари, Муслим чу хьадисаш, цхьа нах арабевр бу шуна, кегий нах. Цхьа кегий нах, подростокаш аьлла-кх цо, кегий нах арабевр бу шуна, цхьа хьекъал доцуш, Дала аьллий, Делан Элчано аьллий бохуш къамел деш, церан ийман, церан легашка хьал долуш хир дац шуна, дин чуьра ара а лелхар бу шуна аьлла, пха Ӏад чуьра пха ара ма эккхари, иштта ара лелхар бу шуна дин чуьра, то есть атта дин чуьра ара лелхаш хир бу шуна уьш, тӀаккха миччахь шайн дуьхьал кхетахьа, байъа дӀабалалаш аьлла Делан Элчано. Байъа дӀабалалаш, И уьш байар йоккха ял ю шуна аьлла. Делан Элчано хьадискахьа хьахбина уьш. Муслим чохь еана риваят чохь аьлла, и шен умматехь цхьа нах арабевр бу шуна Къуръан доьшуш. Цара аш доьшуш долу Къуръаниг хьаьжча, церан Къуръан чӀогӀа хаза хир ду шуна. Аш деш долу ламазиг хьаьжча, церан ламаз чӀогӀа хаза хир ду шуна. Аш деш долу, аш кхобуш долу мархане хьаьжча, церан марха чӀогӀа хаза хир ду шуна. Цара Къуръан доьшур ду шуна, царна моьттур ду шуна иза Къуръанах шайна ял йолу, амма царна цунах ял ер яц шуна. И Къуръан царна дуьхьал тешал деш хир ду шуна, тӀаккха я цара деш долу ламаз дӀакхочур дац шуна, дин чуьра уьш аралелхар бу шуна, Ӏад чуьра пха ара ма эккхара аьлла-кх Делан Элчано. И оцу Делан Элчано тӀаьхьара хӀун хьахдина оцу хьадискахьа? И оцу царна дуьхьал арадолуш долу эскаран шайна мел ял йолу хууш далхьарий, цара уьш цаьрца тӀом бинчул тӀаьхьа мел йолу Ӏамал Ӏаддуьтур ма яра аьлла-кх. То есть до того йоккха ял йолуш шайна яллаг, и ял царна гича, и цара полностью Ӏамал Ӏаддуьтур ма яра аьлла-кх, оцу яллан тӀе а тевжина. И цунаха Делан Элчано кхечу хьадискахь хьахдина царах лаьцна, оцу, масалан, оцу хавариджийн сифатчех, то есть такфир дечеран сифатчех а, цара бусулба нах байа бойуш, керста нах Ӏадбуьтур бу шуна аьлла. То есть церан мел долу мостагӀалла бусулбачу наха царна хир ду шуна аьлла. ТӀаккха ша царна тӀекхачахь, ша уьш къиза бойур ма бу ша уьш, Ӏада къам АллахӀ Дала хӀаллак ма дарри бойур ма бара ша уьш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И тӀаккха, и, масалан, уьш Дела Ӏела волчу хенахь, Ӏела халиф волчу хенахь дуьххьара арабевлла хилла-кх уьш, Ӏелин такфир дина. Ӏела Къуръанца, суннатца хьукам деш вац аьлла. ТӀагӀутца хьукам деш ву аьлла ара а бевлла, цунна такфир дина, доккха фитан дина, Иракера, Шамера бусулба нах бекъа а бекъа, хьарурийча олуш хилла цара цунах, Хьарурия бохуш йолу цхьа юрт, Хьарура олуш йолу цхьа юьртара хилла уьш, цигахь как бы церан цхьа скопление хилла-кх церан. ТӀаккха и Делан Элчано уьш а хьахбина, Ӏелин тоба бакъонна тӀехь хир ю шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь дийцина хилла, даже Ӏела дуьхьал цаьрца, дуьххьара цаьрца тӀом бан лууш ца хилла боху уьш, именно оцу хьадискахь бийцинарш буй техь бохуш, вуьхьаш ца хилла-кх цӀий Ӏанада. ТӀаккха и царна юкъера и Зи Садия бохуш волу и накъост, Делан Элчано аьлла шуна, оцу харц хилла йолу тобанна юкъахь и Зи Садия шуна велла карор ву шуна аьлла, хьахдина хилла-кх Делан Элчано хьадискахь. ТӀаккха и Ӏела шена иза ган ма гиннехь сужуде воьжна, АллахӀан шукран сужуд дира боху цо шен тоба нийсонна тӀехь хиларра, оцу меттехь кхета а кхетта, 100% иза кхета а кхетта. И цунаха, и нах вай хьовсича, уьш цаьрца тӀом хӀунда беш бу? Вай хьовсича, и на самом деле цара динарг, именно и пачхьалкх юй, оцу пачхьалкхан къоман маршо ю цара йохийнарг. И цара Делан дин дӀахӀоттийна лаьттачу хенахь цара иза галдоккхуш ду, тӀаккха низам цара дохош ду, нахана юкъахь цара фитан деш ду, и цундела оцу наха царна Делан Элчано тӀом бе аьлла. ТӀаккха даже, масалан, Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, хьовсийша, Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, цхьа юрт дуьхьал йолахь боху, цхьа юрт дуьхьал йолахь, суннат ламаз дийр дац шаьш аьлла. Суннат ламаз дийр дац шаьш аьлла. То есть, масалан, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат окху юьртахь цхьаммо дийр долуш дац оха цара, масалан. Всё, вай низам хӀоттийна, окху юьртахь Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз цхьаммо дийр долуш дац аьлла. Оцу наха царна тӀом, уьш, цаьрца тӀом бан безий я ца беза аьлла. То есть оцу наха царна тӀом бан беза я ца беза аьлла, Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие ю. И цунаха, и суннат ду шуна цара дуьйцуш дерг. И цунаха, амма билгал долуш долу ламаз хуьлийла, марха хуьлийла, я, масалан, хьаьжжа хуьлийла иза, я закат хуьлийла иза, уьш, я, масалан, хьарам болуш болу зударшца никахь деш хуьлийла уьш, масалан, там, йижаршца никахь дан магош хуьлийла уьш, масалан. Я цхьа боьха цхьа Дала хьарам дина долу билгал хьакха яа магош хуьлийла и так далее. То есть иштта долуш долу хӀуманна цаьрца царна тӀом бан беза аьлла, Ӏеламчу нахана юкъахь разногласие яц. И даже цаьрца царна тӀом бан вай тӀелата беза царна аьлла. Уьш хьан тӀелаттал собар деш дац вай. Я, масалан, церан цхьа гӀуллакх уьш нахана и даржа дан буьйлабаллал собар деш дац вай, я уьш Делан Элчан дин царна дӀакхаьчча делахь оцу нахана, масалан, и закат ваджиб дуй царна дӀакхаьчча делахь, масалан, боху. Всё, вай, вайн тӀехь ду и нах совцабар. И юхаберзо безаш бу уьш. ТӀаккха цундела уггар чӀогӀа долуш долу джихӀад вайн ма хаари, уггар чӀогӀа долуш долу джихӀад, иза керста наха царна дерг ду, керста наха царна дерг ду. Цул тӀаьхьа и Делан дин, то есть и вай чохь берш буй, вай чохь берш, и Делан дин кхоччуш дӀа ца хӀоттошчаьрца царна тӀом бар ду. То есть иза аьлла Ӏеламчу наха, уггар чӀогӀа долуш долу джихӀад керста наха царна дерг ду, цул тӀаьхьа вай чохь и джихӀад, вай чохь ма-дарри дин дӀа ца хӀоттийш болу нахе царна тӀом бар ду аьлла. ТӀаккха иза вайн ма хаари, вай царна дӀа тӀелетташ бу, даже уьш шайн гӀуллакх даржош бацахь а. ТӀаккха цунах и джихӀад, цунна хьукм хӀун ду аьлча, вай дийцар ца дийцар ца хаьа, и джихӀад хьукма фарз кифая ду, вай тӀелетташ далехь. И вайн нах, вайна хьан тӀелетташ балехь, иза фарз Ӏайн хуьлуш ду. Фарз Ӏайн хуьлуш ду. Фарз Ӏайн бохург хӀун ду? ХӀора сагана тӀехь ду иза. Зуда, боьрша, бер, массо а сагана тӀехь ду иза. Вайна хьан тӀелеттий, вайна хьан тӀелетта балехьа, вай массо а агӀора иза юхатоххалца вай даллачу агӀора юхатоха дезаш ду вай. Цундела Ӏелимаш наха, то есть ша джихӀад хьукма фарз ду. Но иза фарз Ӏайн долуш хуьлу, фарз кифая долуш хуьлу. ТӀаккха фарз кифая вай хьахдира, и фарз Ӏайна вайна уьш хьан тӀелеттачу хенахь. Цундела Дала уьш, масалан, уьш вайна, Делан Элчан заманахь хуьлуш хилла-кх, фарз Ӏайна хуьлуш хилла-кх Делан Элчан заманахь. Но, масалан, Мединан хьан тӀелеттачу хенахь. Я, масалан, до ров яьккхинчу хенахь. Вайна хьан тӀелеттала, Дала оцу меттехьа цхьанна дена Ӏузр ца елла цигахь. Дала, и, масалан, цу хенахь отмазкаш кхуьйсуш хилла болу наха, Дала церан хьал чӀогӀа сийсаз дийцина, чӀогӀа сийсаз дийцина. Амма, масалан, Делан Элчан заманахь уьш дӀа тӀелата боьлхуш хилча, церан хьал мелла кӀедо хилла, муха дийча. То есть решающий момент хилча, и фарз Ӏайн хуьлуш ду иза. Амма цхьа вай дӀа тӀелата боьлхуш хилча, я, масалан, вай керла латта хьадаккха боьлхуш хилча, эс меттехьа фарз кифая хуьлу иза. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.